mobilnya. Si Tohir lu jangan ikutin, jangan lu sirikin si Tohir. Si Tohir itu udah makelar tanah dari dulu, dari bapak moyangnya. Lah lu, bagus lu cuci motor, jemput tuh kambing. Apa? Jemput kambing? Oh, jadi lu nggak mau ngambil kambing? Begitu, karena udah punya motor? Hah? Ya, kenapa tuh si Slamet? Slamet kenapa lo? Lu kenapa, Met? Aduh. Kenapa lo? Ini gara-gara ibunya. Mas. Ada apa, Mas? Minta tolong, Mas. Tolong betulin motor saya, Mas. Mogok, Mas. Emang saya tukang servis suruh benerin motor. Man businya doang masa sih kagak bisa? Ya di sini nggak ada alat-alatnya, ada juga botol kecap. Mau dicongkel pakai botol kecap. Ya bukan begitu, Mas. Ya, tolong dorongin, Mas, ya, dorongin ya. Mas, ini saya kerja udah belasan tahun nggak ada yang bantuin saya dorong. Tapi saya nggak pernah mengeluh. Dorong aja sendiri deh. Nanti dulu. Ini nggak pakai mesin. Tahu kagak? Ini pakai mesin, makanya bisa mogok. Ya makanya kalau beli motor nggak usah pakai mesin. Kayak ini nih. Jangan begitu, Mas. Jadi orang tuh saling tolong menolong. Tahu kagak? Lain kali aja, Mas. Dagangan saya juga masih banyak nih. Lain kali kapan lagi mau liwat lagi lo sini? Ah, si Oji juga kurang ajar dah. Apa-apa main tinggal, bapak tinggal. Susah kan kalau motor mogok begini. Gue minta tolong. Pak. Apa sih ini? Pak, tolongin saya, Pak. Tolong, Pak. Ini motor saya mogok, Pak. Bisa betulin nggak? Ya kagak, Pak. Nih, tolong dorongin deh. Ya kalau dorong sih bisa. Nah, nih gimana? Jangan, ini siang banget ada bapak yang bawa, Pak, ya. Ah, boleh. Sengsara amat gue dah. Lu dorong dong. Hah? Ya percuma aja gue begini, aduh. Ya terus gimana ini? Kalau kagak dorong kagak Lu bisa. pakai ngomel-ngomel segala lo, udah nyuruh gue juga lah. Perasaan gue tadi malam gue kagak ngimpi apa-apa, apes banget sih gue dah. Ah, si Oji juga nih sialan tuh anak dah. Jangan direm dong, ah. Ya, siapa yang ngerem? Apaan lo? Ya, elah susah amat. Susah amat, susah amat, capek gue nih ya. Gue enak duduk di situ ah. Kagak, ayo dorong terus. Dorong. Gimana dong dorongnya, nak? Oh. Dorong juga pasti. Gue nyesel dorong lo, tau kagak? Oh, gini gue suruh mikul lo. Yang enggak aja lo ah. Ya udah gantian aja lagi. Gantian. Dari mana lu, Kim? Hah? Tragedi nih, Pok. Ngomong apa sih lu? Jawab dulu pertanyaan Mpok lu. Ganggu apa lu? Iya, Bang, yang dikasih hati. Tragedi apaan? Apes, Pok. Lagi-lagi saya nggak dapat duit. Nggak dapat duit sih lu pulang. Kehabisan bensin, Pok. Mana ada penumpang yang mau ngedorong? Orang gila kali. Bayar ngedorong lagi. Bagaimana ceritanya sih sampai lu kehabisan bensin? Hah? Nganter si Oji bisnis tanah. Tapi yang nggak hasil, Pok. Kim. Udah berkali-kali gue bilang lu jangan ikut-ikutan bisnis tanah. Urat lu bukan di situ. Lu kan buta huruf. Lu bisa diakalin orang. Ih, Habis saya kesel, Pok. lu kesel sama siapa? Kesel sama si Tohir. Coba bayangin, Pok. Si Tohir jadi maklar tanah untungnya ratusan juta. Belum lagi hadiah mobilnya. Si Tohir lu jangan ikutin, jangan lu sirikin si Tohir. Si Tohir itu udah maklar tanah dari dulu, dari bapak moyangnya. Lah lu, bagus lu cuci motor, jemput tuh kambing. Apa? Jemput kambing? Oh, jadi lu nggak mau ngambil kambing? Begitu, karena udah punya motor? Hah? Ya, kenapa tuh si Slamet? Slamet kenapa lo? Lu kenapa, Met? Aduh. Kenapa lo? Ini gara-gara ibunya. Hidung jadi dipukulin sama temen adik kecil. Jadi dipukulin. Aduh. Iya, Nya. Lagian Nya ngapain sih pakai mata-matain saya segala? Kagak ada kerjaan, sebel sih ya. Ah, gua takut lu nanti diapa-apain sama pacar yang Cina tuh. Gua gak mau lu kayak si Jenap. Bergaulan bebas, akhirnya dia bunting duluan. Nah, sekolahnya gagal, hidupnya sengsara, anaknya nggak ketahuan siapa bapaknya. Kok Nya ngomongnya gitu sih? Nyama-nyamain ayam sama Jenap. Oh, ya jelas aja umur lu kan sama, lu sama ganjennya sama genitnya. Gini deh, Pok ya, Empok sama abang nih, saya kasih saran nih. Ini kalau mau nih, Pok ya, bener nih. Lebih baik pacarannya sia-sia di rumah aja, Bang. Hah? Abang sama Empok kan bisa ngawasin. Terus saya juga ngawasin, Pok. 4 kali 24 jam. Yang penting kan saya sih giniannya. Duit lagi lu omongin. Ah, Apa lu kate? Enak aja lu. Eh, Ya terus gimana dong, Nya? Pokoknya lu nggak boleh pacaran sama anak Cina tuh. Ya emang kenapa? Alasannya apa, Nya? Gue kagak setuju, titik. Hanya gitu ah. Ya, kok udah pergi. Mewek deh tuh. Jangan gitu dong, Mi. Ini kan anak lu pergi juga. Lagian tiba pacaran sama anak Cina lu kagak setuju lagi sih. Bukan begitu, Bang. Bakalan jadi runyam. Runyam apaan? Ah, pokoknya nggak setuju deh. Jadi ribet. Kim, bujuk dia. Awasin dia kemana dia kaburnya tuh. Ih, Alah, biarin deh bang, ntar udah pulang sendiri ah. Lu gimana? Kan dia perempuan, kalau udah apa-apa gimana sih? Udah cepat. Ayo, Kim. Susul sana. Lu nggak mau? Ayo. Terus ongkos jalannya bagaimana? Duit lagi cepet dulu ah. Siang. Siang. Kemana tuh anak sih? Ya ampun. Sia. Lu jangan sedih begitu dong. Gue ngelihatnya kagak enak. Abisnya gitu sih, Cing. Masa sih kagak boleh pacaran sama orang turunan Cina? Emangnya lu begitu? Kayaknya sih dia masih trauma nih. Trauma kenapa? Iya, dulu dia mau pacaran sama anak Cina, kagak disetujuin gara-gara tuh Cina belum disunat. Emang gitu, Cing? Iya. Oh iya, gue baru ingat. Jangan-jangan nyak lo nggak setuju sama si Jimmy gara-gara belum disunat. Oh, iya. Kalau begitu ya, lu tanyain aja sama si Jimmy. Mi, lu udah disunat apa belum? Gitu. Ya, Cing. Masa sih harus nanya kayak gituan? Kagak enak dong, Cing. Gimana sih, Cing? Lagian, Cing, yang namanya disunat sekarang itu udah buat kesehatan. Sia yakin si Jimmy pasti udah disunat. Belum tentu kalau di Cina sengke baru datang dari kampungnya. Mana disunat dia? Terus gimana dong, Cing? Udah deh, lu nggak usah khawatir. Ini urusan gue, ntar gue tanyain. Tapi enak kagak kalau Encing nanya kayak gituan sama si Jimmy. Ntar yang ada dia malah kesinggung lagi. Kalau dia cinta mati kagak bakal tersinggung, pasti dijawab. Ya udah deh, kalau gitu Encing sekarang ke rumah Husen, soalnya si Jimmy ada di sana, Cing. Encing tahu kan rumahnya Husen? Tahu. Ya udah Encing sana deh, cepetan. Nanti keburu dianya pulang lagi. Iya ya, gua ke rumah si Husen. Lu pulang ya? Ah kagak, pokoknya Sia mau di sini sampai dapat berita dari Encing. Pokoknya Sia nggak mau pulang. Nih bare-barenya ntar gue juga yang disalahin sama nyak lu nih. Ah udah Encing kebanyakan ngomong, nanti Jimmy keburu pulang. Cepetan pergi. Iya dah, gue pergi deh. Cepet, Cing. Pokoknya Sia tunggu sini. Lis, kenapa sih Lis? Kok sedih amat sih lo kelihatannya? Babe Lis, Bang. Babe lo kenapa? Nggak ngerestuin hubungan kita berdua? Ya, geeran amat sih ah. Terus kenapa muka lo lipet begini? Kenapa? Kenapa gue mau tanya? Babe Lis sakit keras, Bang. Ya, gue kira apaan. Bawa aja ke puskesmas. Hah, udah ngomongnya nggak pernah akur. Lis. Puskesmas, bawa puskesmas. Puskesmas kagak sanggup. Lis mau bawa ke rumah sakit gede yang canggih. Tapi kan butuh biaya banyak. Emang berapa yang lo butuhin? Dikit sih, cuman gope. 500.000. Lis, 500.000 aja pakai ngelamun. Jangan takut, abang punya kartu bakal ngambil duit di bank ya. Nih lihat tuh. Mana sih Bang modelnya kayak gimana sih? Nih. Tuh. Setahu saya mah ini KTP, Bang. Oh, ini KTP. Ada, abang taruh di sini kok, abang selipin. Mana? Iya, taruh dulu. Masa sih? Oh iya, abang baru ingat ketinggalan di rumah. Ya, pakai aja ketinggalan. Jangan khawatir, abang ambil, ya. Benar. Nah, biar bisa ngambil duit di bank. Udah cepetan. Doain ya biar lancar ya. Iya. Mudah-mudahan aja benar. Ya, udah. Jangan ngelamun mulu, Lis. Nggak bener orang ngelamun. Kim. KTP dibilang kartu. Bang mana tahu itu? Bang Sanan kali ah. Sia. Wah, urusan jari runjang begini kemana sih Sia, Sia? Sia. Hah. Ya, dia tidur di situ lagi tuh anak ah. Ya, ini anak tidur kayak anak Tarsan. Sia, Sia. Sia, Sia, Sia. Bangun, bangun. Cing. Cepet banget, Cing. Gimana? Udah ketemu sama Jimmy? Tunggu dulu. Sia. Kalau gue pikir-pikir kayaknya ada yang kelupaan deh. Kelupaan kenapa, Cing? Emang ada yang ketinggalan ya? Ah, lu belaga pilon lagi lo ah. Rumah si Husen kan jauh, ya enggak? Ya iya sih, Cing. Tapi kan ada motor, Cing. Gimana sih, Cing? Motor lu kira pakai air? Kan pakai uang bensin mana? Uang bensin mana? Hah, Cing. Sama ponakan aja perhitungan. Berapa sih emang? Gope. Ah, Cing. Cuma gope aja sampai harus pulang dulu. Talangin dulu nah apa sih? Nih. Bukan gopean monyet. Ah, yang agak-agak aja lu ah. 500.000. Hah? 500.000? Sia duit dari mana, Cing? 500.000? Encing nggak kira-kira ya ngomongnya. Ya, lu kan punya tabungan, ambil aja kenapa sih lu ah? Ya, Encing, itu kan tabungan buat sekolah Sia, Cing. Lagian nih, kalau Nya sama Babe tahu, bisa marah sama Sia. Ah, gimana sih? Sia, ini melu doang nih ponakan, 500.000. Sama orang lain 4 kali lipat gue. Ah, Encing keterlaluan ah. Yaudah nih, 20.000 aja dulu nih. Nih, 20.000. Monyet, besok saya baru ke bank tuh ngambil. Ye, gue nggak butuh yang ini. Monyet, tuh. Wah, Encing. Pokoknya janji ya, sisanya besok ya. Iya, bawel banget sih. Perhitungan sama ponakan. Udah cepetan lah. Bener ya? Iya, nyebelin banget sih. Butuh duit juga. Dasar. 500.000 duit dari mana? Kagak jadian sama si Jimmy juga kagak apa-apa. Jangan sampai sih.